posachedwapa tikumveresani programu imene inachitika Zulu pa 2 January 2025 pa wireless ya Mage FM, ndipo programu imeneyi ndi mikuku yogona pamakhala Chenkope Nicholas Mbonera komanso mikuku Nkrumah. Takhani kumvesera kuti anthu amenewa adacheza zotani malingana ndi cabinet imene asankha president kuchokera kwa ine Nicholas Mbonera Chenkope chaka cha nyuwani ichicho tachiyamba inu ine ndi Aubrey Kalumpha kapena kuti Mkoko Nkhoma. Chaka chimene chicho cha 2025 ndithudi tabwera palibepo kuopa kwina kuli konse ndiye mutikhululukire komanso singa kuti mutikhululukire kusita lakwe ndiponso sitikuyenera kupepesa kupepesa ndithudi chifukwa chonena kuti tizingokhalira kupepesa ndi kuti basi tikangodzuka pogona paja tizizuka titapepesa kale kuti apepani ndakulakwirani mundipesa nkhani ndiye mukuziwa anthu amanena kuti chaka ichichi nthawi zambiri anthu amamugwirisa ntchito Peter Sambo ngati mpira wa abambo idwe pajatu palitonjo ujo kuti kungogwirisa ntchito basi umataya enda maika ntoire kuti panopa imeneja sikuveredwanso ndiye muona apa ndetipa ife tiyike kwambiri ife tikuziwa kuti tachilowa sinufunekanso kuti nyimbo kaya mwakuti tachilowa kwambiri ndipo tachilowa bwino chifukwa kuti wakulu ndithu aonesa kuti mukabineti akhale ngati achita mosintha koma asanasinthe kabati isi si zanu mukuganizazo ayi kabati mumatha kungotenga timati yani kapu yoti yasweka yangosala ndi chinkolo chongogwirira chija ndiye maitenga kuti ayi atikozobe kumayigwisa ntchito kuti mwina tizika ngati mafuta akakhala kuti takazinga ndiye timayika no yoswekayo mmene muja nthawi zina muzo chimene chimachitika umapezeka kuti inangothetheka pena pake kapu yomweyo tigwisa ntchito isazoya kapu yomweyo nkhani ndi imeneyo imakhala kuti inathetheka pena pake ndio umayiyang'anisa kwinako kuti mwina anthu akaona zina koma ndiye ali ndi akuti ali ndi makapu kalekale tinkana ndi makapu adothe adothe agalasi akanena ili mbale amati mbale ya dothe mbale imene alendo amaona kuti iwe mwana amakhala wauzira kuti imeneyo imakhala yodyera alendo simakhala wina aliyese iyayi mandipesa nkhaniyo ndithudi nkhani yake imeneyo ndipo zachita bwino kuti zachitika kumambiro kwenikweni chaka chifukwa papa zikuonesa kuti iyayi akuluakulu wa kaganizidwe kawo ndikotereka soma ndikuuzeni kuti anthu ena sakukondwera ena amene ali mmenemo ali mkati akuti zili bwino ena kutero singalepere komabe ena mkati momwemonso akunena kuti iyayi ife atisiya bwanji ife zero tilibe ndiye muoneti pali anthu ena amatha kunena kuti koma inu pali anthu ena ake kuti iwo anapanga chidima ena anayika mbotolo alipo anthu ena achoti iwo kunenepa kwawo kuzoganiza kuti mwina kutheka kuti mwina muli supa m'mimbamo apepe kale chifukwa mudapo kuti munthu amene anthu ambiri akudandaula kuti munthu sikuti anagwira ntchito kuti anthu nkumayamikira tiye mtingo yang'ana ku immigration chitsanzo chabwino ifeyo sitichula munthuyo tizingochula ntchito zimene ifeyo tikangochula anthu amadziwa kuti pa dziko lapansi tili ndi pepe kale basi pepe kale ndi ujawoyimba nyimbo zambiri zambiri zithu ndithu anthu ambiri amachita kudziwa kuti sono pepe kale yeti kuti kaya amaopa mimbayo fali panthu ene chifukwa kunena chilungamo tavutika kwambiri ndipo talira kuti sono akatengedwa uyuyu kuti ngati wavuta kuti anthu ambiri timaona kuti munthu ndiolephera kodi nanga ku migodiku migodi ndiyolephera ndi kale zinthu zikafunika mphamvu munthu akumbe golide anthu akupanga za timati iligo kupita kumene kuja anthu akuvutika anthu ndipo ena akufako kumene akungobwera anthu ena ake ongobwera azungu
makamaka mwenye kaya machina kumapita kukatenga ndithu golide zimatheka ndithu tupeza kuti wakulemera ife tili choncho ife tikulirabe kumalira ndiye munthu ndiolephera ndi kale ndikumuyikanso kolephera ndi kale kumaloko ndikuti ife tiziti kuti olephera ndikuti ndi mfumuyo olopa may try munthu sakufikapo maona mumuyika bwanji mu top 10 ndiye ndaja woti ukaonadi kuti komadi ufiti ulipo dzalowa mitsitsi zikulowa zinthuzi timati black magic chabwino tini matext apa Yusufu Idrisa ku Durban South Africa akumvera tino limozi tauze zimene zikuchitika kunoko adziwe kwenikweni kuti kunoko kuli motere ndithudi chifukwa tilinso nda Watson Moses amene wandithu akunena kuti akumvera Midge Clement Jim tikukondwera kuti tili ndi gulu kwa basi ndikufuna ndikuuzeni panopa tili ndi nduna zokwana 31 zimene zinali 27 makamaka ndi zimenezo pamene ananena ayazipanga kuti chizungu chakangati asesi 3 months inapeza nkhani ija yasokonekera sadachite 3 quarters ya zinthu zimene anatilonjeza ndikukuuzani kuti ndi 0.1 imene yachitika chifukwa kuti tionesese panopa tane tione imene zili zinthuzi okha inde tidaba kuti amamvera tinthu yakhala kuti koma ineyo ndinanama zakuti kapena amangoyankhula chifukwa chokuti basi chifukwa tani tionese imene zili zinthuzi tikumanena nkhani ya austerity measures zimene zija kuti chichewa chake tikozana kuti kuumira right tiyena tiumire chifukwa choti tikufuna kuti china chake chitheke kunena kwake mwachidule tingotero ino tipaka ukhoza kukhala ndi 2000 koma ukhoza kuona kuti 2000 imene iyi chifukwa cha mmene mafuta avutira akuchitira tikuti panopa kukafika kaya kuntoso kwanu kuja akuti ino kuti ndi malotu sono simakhala kuntoso komano samasokoneze zinthu chabwino koma kulibe malo ochedwa kuti kontoso chabwino aliko inde ndikupaseni chabwino malo aliko pakhale pabwino chabwino ndikupaseni kuti ino akuchilimbano chabwino apo bola akuchilimbano panopa ndi 1500 ndi choncho kumene koma ndi ulendo wa 1000 ndiye chimene umaona iweyo 2000 koma iweyo kunyumba kufunikanso bonya kuliso ana kumene inde osewa afunika china chake ndiye umatenga 2000 ija nkuyipulumusa imeneyo uyenda Adamu ndiye zimene apanga anthu awawa sizikuyankhula zimene ananena kuti ndipo tizaboza zinthu zijazo tinene kuti undunawo wa maphunziro akuti aungwanjula pawiri chabwino akuti higher education higher learning kenaka akuti basic and secondary education kuno ngaso ndalama zetu kunena zijazo kuja tikulira kale maluzi tikulira maluzi mukuchitiranji izi kusoweza kuti apapa ndikuti budget imene ikubwerayo iyi ya higher learning imene ikubwerayo idzafunikanso khusa ndipotu china chilichonse ukakhala kuti wabweranso unduna wina pamakhala kuti pakubweresa muone uja anangopeza kuti pali uja anangoti atanchotsa undunaso unathira pombo unatha kujawe amata unite kuni mafailo awa timatandani awa amene ajanda auja naja simunena kuti comrade zinthu zoti abweresa kumene kujako sindikuza kuti dipende kuti kuli alangizi awo amango adyera chifamo zawo kuti sa inu umulangiza munthu kuti amakupasa ndalama iweyo ukapichite sazukozamuzokazokazo ndani amene analuma po mkono mene kumujisa sizingatheke zinachitikepo nkhani izizi ndizoona kuti no tikuonjezeranso ndalama pamene unduna uwonjezeranso pamene tikuti mukuti mufuna tisunge tiumire ndekuumira uja kuti ndeweyo ndalama ija wayendera wapansi unahiso ntchito unaindi njala wasunga ndalama ija yaponya ija nde waisunga ndalama ija ndetekeze kuti yakutayika pa Yanax kudandaula pavuta ndizijamapezeka kuti wamba nazo kulira ndipo nokana kuti amwina imene ndikanangokwerera kapetekeze ndalama imeneyo wafika kumene kuja kunyumba kuja
koma iwe kaimwera mowa ndezili ngati mera kupangira anthu awawa ndichoncho kumene sinakuuza ni mmene ayankhulira timati ndanawo amayankhulira za dzikowa akhale ati amene ayankhulatu kuti amwene sopono mmene zilimu ndimakufunsani nkhani imeneyi kuti maona amene anenera ena ache iwo tu anena kuti izizi zikudabwisa kuti zakhala bwanji zinthu izizi chifukwa tateni tione kuti zili ngati kuti kutenga mowa wakale kuyika mbotolo latsopano ndi chimodzimodzi imene apangira anthu awawa ine menyetu ndayimva kukoma kumene anenera iwo achi ndipo si inetu anena zimezi ndiye Awire Kambwandira mkulu amene amayankhulapo ndithu pa za ulamuliro wabwino kusonyeza kuti nzeruzo za mmene zinthu zimene akukhalira ali nazo sikuti ni munthu wina aliyense si munthu wapanga angamvetsese izizi yani kuzuka sana sukusule mwakuti iye ayenda anthu oti akamayankhula chimene akunena nayo khala kuchiziwa akuti zili ngati kuyika mowa wakale mu botolo latsopano inde botolo limasweka zili bwinobwino ndithu koma unangona kuti inu ineyo afuna kuchemerera mowa uja kuti mowa ujawo nkuuka mwina kamuchipanda mwabwino mwina mwake kuti usatayike mmene apangira anthu amatha kuyika aisi atenga munthu tambula koma mowawo ndi chimodzimodzi angotenga anthu tikuti ndipo iyi ndimene nayo kabati iyi sikuti yasintha china chilichonse iyayi kabati ndiyomwe ija kusinthatu ndekuti mwina anthu angapo amene tawo komanso sitinganene kuti kubwera kwa awa timati akabwira bwiro pena zikuti zo azinthazo iyayi anthu enu omwewo anthu aje ndifanye pali nyimbo chamata kuti no anthu aje ndi omwewo ndomwewo palibe kusintha wina uliwonse ndithudi tiye tipangeza matext paziko lapansi matext apapa achuluka chifukwa amene ali pa Facebook page pathu ndochuluka kwa basi koma tipangeza ma SMS auzeni zimezi sopano kwa amene mufuna kutumiza ma SMS tumizani ku 0996075 imeneyo osayimba kungotumiza text ndokuti mwayipeza programu ya anthu awa ndi akuba awa mikoko kanthawi kasala pang'ono kodi sikono ali kuti alubekali ine Whiskers Beston kuna miyango amene wa Whiskers akufusa za sikono mesa masikono apeze kubeka ndithudi mikoko mumakumana pamenepo ife timamva kuwoma tiyeni nazoni awawa agontha nkutu amene za James Bwanali kuchoka kwa Khama komanso awa kunena kuti ine mfumu amavira Ferguson angunguma amene kuchokera ku Chirazulu akuti mikoko apa palibe chomwe chachitika komanso palibe angathandize asiye adye misonkho koma tikumana chaka chomwe chino mulungu watichotsa kutali asogoleri akutera amene zinthu tu zurero tikamayankhula tikamuzani kuti no kunjako kuli mavuto kuli moto koma kuli njala asogoleri izi anthu amangoona ngati timangonena nkhamba kamwa chabe koma anthu akulira anthu akuvutika ndifuna tikuuze ndi example ndinali ku Mangochi ndakuyimbirani mnakuza ndili ku Mangochi munatero ndapita nthu mpaka na iyayi ku Nkope ndikuuzani kuti anthu akuvutika kuvutika kuja kunena kuti ndiyambe imene ndayendera kunkhani ya transport sopano chifukwa nkhale ndadusa Zomba ndadisa transport ndiye kuti Mangochi imafika to 20,000 25 masogolo mpaka na ukoko koma kuti ndikuuze ni ma filling station koma nthawi imene yoyo ndinadusanso chopita cha ku Mankibe uyu timamuti ndani bambo asikonowa anadusa kumene kuja fa kuti tine chilungamo kuli njira makamaka zona kuti kumene timati amati tourist destination yes koma ndithu kuli misewu yoti inaonongeka anadusa mmene muja zigwembe zenizeni ndi ata anafika anaima pa makawa zijaku magawa tiwije ntawudi yako akwani munthu mmozi ampase kandi kafetereza koma zoti anthu ambiri mmene amayankhulira masiyenta anthu amayankhula ziyawo mmene momo kuita kuna kuti anthu awawa ali yese amayankhula kuti sakukondwa ndi mmene zili ine ndikuza nditu zinthu zisukuti anthu awa
ndi madana nawo koma ine timati chilungamo chimapweteka komanso chimene ndikuti m'masiyentamu chifukwa tilegeze chinyengo chifukwa kusiyenta kusogolo ya Mankibe mumakhala kusogolo kuja anthu 5 zimatheka ndipo tikadusa mmene mujamo kumaona kuti pakana traffic amachita kuziwa ndipo ndidongosolo kuti pali tima 2000 mmene muja koma nangapa ngabwa chifukwa chamene nanga ndrama pano pasana akwezere khapa ngabwa ndi mmene samaona kuti ngati kusogoloku anthu kuli chinyengo ndiye kuitifanga bwa anthu amapanga mezilimo ehetwe akhama kuonza sogoli basi zikutheka ehetwe koma ine ndaziona ndipo kuli njala ndetambira mavuto a njala ndetione ma filling station ndikuti kulephera nditolo kuti kukweza ndithu kwa transport chifukwa cha ma black market fa anthu ambiri akumakhala kuti no mafuta akupita direct ku black market namene akukhanga ndi mwana ndena also akumadulisa kwa basi ati 1 liter tinamva malipoti kuchokera kumene kuku kumzuzu sabata imene iyi yanatuza ndithu olemba nkhani wathu kumeneko chimango chipete amanena kuti kumene kuku inde anthu amene akugulisa pa misika yosavomerezeka 1 liter kumapanga 10,000 washi ngani yone ndiona ndiye zimene zisukuti ndikonka kukakoka yayi kuna sawa ndimafuna kumana ndithu anapita pa anthu pa timati pa namazi ndikuti kumene kuja anthu akuti mafuta avuta kwambiri zimafika pana 10,000 kupyola apo 15,000 kutani maliters amene wawo ndi apa zinthu sizili bwino ndikuva kuti akunyamuka anthu ena kuti akachingamira mafuta ati ndamva ndimene zija kuti ndiye sangati uzenso yayi nkhaniyo asogolera ni ntchito yawo asamatuze inu ifeyo podzuka mawa tingoona kuti ma filling station muli mafuta muli gas ndiye kuti basi aita ndisatula nkhani kuti mafuta aja akubwera ndi abwera ochuluka makuti magawo zimene timene nazo ntchito tizingo kodi adijani zazizo tipati malemu ankanena kuti lolani tipati jani malemu bingu ankayankhula zimene zozo lolani jani kodi ntchito za manja wanga zindichitirombo amatero iwo amaziwa kuona kuti no ndikuti ntchito zimene zijazo wekha ungoziwa kuti bingu anapanga anachita zakuti ku BICC aya amene ndithu yayi must kumangoloza basi kuti chakuti amweni akati azichemerere anthu awa kuti ati misewu chali koma nde inu misewu ija imaoneka umaona ngati wewe tu chifanya maso ambuza chifanya njala inenda dusa ndi ninja nthawi yaje ku Lilongwe sizimaoneka kuti futi ndi ninja sungaone zimene sungaone maona ukhale kuti iwo uli pabwino ukaona umakhoza kumaona zinthu kukozija sopano sumafunika kuti uchite kuuza koma soti pali anthu ena aja kuti saona kuona kwenikweni kuti ndi facha mavuto eti cha matenda saona koma sangaone akha kuti no akumva mwayi woti chimanga chafika ndikuti ali munthu utakhala kuti zikutheka zimene zozo oloda kauti iweyo khaya ukungomva kuti misewu atipangira iweyo khoza kumaona no kuti komali facha chakuli acho misewu kutheka sinanga wakhuta koma kha kuti iweyo sizili bwino timvereka nyimbo iyi ama atije nawo amene auza kuti big mwaita basi ife tilibe timakhala timakona ndithu kuno bwino tifa tilibe tifa mazoti ukakhati wakoledwa mwanthu awa chifukwa chake nkhale oyimba ambiri anapeza anakoledwa basi akoza kumaona zeni palibe akoza kumaona zinthu zofuna kuti mwina zisinthe koma sanga yankhule ifana pasidwa kena kake ndi pali ujayo amazita amakalekale kuti ine phungu wawo sawo kaphungu yetwe kuli anyway yetwe ndeka ndimeneyo zovuta zinthu nkhani nje kuti abwanawa paulendo tukuna nyimbo yotu nyimbo wakutero sikuti blessings akunena kuti abwanawa ndo autali